Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira hotu iha Timor-Leste no mós iha rai-liur ne'ebé daudaun ne'e akompaña hela live streaming husi Ajénsia Tatoli IP ninian. Fila fali ho ha'u Hortensio Sanches iha programa entrevista eskluziva. Tópiku entrevista eskluziva ba ohin loron, ita sei ko'alia kona-ba perspetiva relijioza iha kestaun soe bebé. Atu hatene kle'an kona-ba tópiku ne'e, daudaun ne'e ami konvida ona relijioza no vensedora Prémiu Lusófona tinan 2022, Madre Guilhermina Marçal. Loron di'ak, Madre, i benvindu mai estúdiu Tatoli. Loron di'ak ba ita-boot, loron di'ak ba maluk rona-na'in sira. Di'ak, Madre, hanesan tópiku ohin ne'ebé ke ita mensiona sobre perspetiva relijioza nian iha kestaun soe bebé, tanba ita haree ohin loron ne'e la'ós ema maioria maibé iha ema ida rua ke sira kontinua soe bebé no hakotu bebé nia vida. Hanesan premiada ba iha Prémiu Lusófona no Prémiu Direitus Umanus ninian, oinsá hanesan mós relijioza ida, oinsá ita-nia haree ba kestaun sira liuliu soe bebé ne'e? Ya, obrigada barak. Ita haree ba kestaun soe bebé iha Timor-Leste, ita haree katak depois de ita-nia proklamasaun independénsia, ita liberdade, demokrasia, buat hirak-ne'e hotu sai hanesan. Ita dehan katak ita sente ita-nia an hanesan povu ida, nasaun ida ne'ebé iha nia integridade, nia kultura rasik, iha mundu ohin loron nian. Ita haree husi parte seluk kona soe bebé molok atu hakat ba ida-ne'e, ha'u hakarak konvida maluk sira, sira ne'ebé iha Bíblia bele lee fali iha Génesis kapítulu 2, to'o remata, ne'ebé Na'i Maromak dehan hakiak feto no mane tuir nia ilas. Hafoin haraik ba feto ho mane ne'e responsabilidade ida, katak kous no hahoris ba, habarak mundu. Ida-ne'e katak fó responsabilidade ba inan-aman sira, hanesan ko-kriadores ba vida ohin loron nian, iha kontinua iha sosiedade ida, iha mundu ne'ebé ita horik ba. Ne'e duni ita haree katak wainhira Na'i Maromak dehan halo ema tuir ita-nia ilas. La di'ak se la iha na'in, katak na'in ne'e mak sé. Maromak halo ita, Maromak fó responsabilidade ida ba ser umanu, feto no mane ne'e, sai responsavel, sai na'in hodi bali no ukun tasi no rai no buat hotu-hotu. Ida-ne'e katak fó buat ida ne'ebé identifika ita-nia an ne'e hanesan semelhansa ou retratu Maromak nian. Ita fó knaar ida. Foin iha ne'e Maromak dehan imi kous no hahoris ba. Kous no hahoris ba katak ema feto ho mane ne'e, hanesan ohin ha'u dehan ne'e sai ko-parseirus Maromak nian. Maromak nian ba ezisténsia vida. Ita haree katak obra Maromak nian sei kriatura hotu-hotu ne'e ita dehan katak mesak furak no kmanek. Maibé ida ne'ebé furak liu, ida ne'ebé kmanek liu, ida ne'ebé sai hanesan retratu Maromak nian mak ema feto ho mane ne'e. Entaun fó responsabilidade ba feto ho mane, uluk nanain entre sira na'in-rua hadomi malu, respeita malu, hanesan imajen, hanesan ilas Maromak nian. Ne'e duni ita haree kona-ba lala'ok sira moris ohin loron nian, ita haree katak ita lakon tiha ita-nia integridade, personalidade hanesan ema. Hanesan ema em geral. Hafoin tuirmai ita hanesan ema Timor, ne'ebé nia iha ninia fizinomia rasik, nia kultura rasik, katak nia hadomi no tane aas ezisténsia ema ne'e. Maske uluk seidauk sarani mós, nia hatene, nia tane aas respeita ema ne'e, ne'e ita-nia buat ida be barlake ne'e, atu identifika buat ruma ne'ebé kona-ba ita-nia ezisténsia feto mane ne'e, ida ne'ebé aas tebetebes. Atu hakabe ema feto ida ho mane la'ós sira na'in-rua de'it, maibé família rua ne'e. Katak responsabilidade hadomi, atu hadomi ne'e sai di'ak liután, sai kle'an liután, sai boot liután. Foin ita haree kona-ba soe bebé, abortu, soe bebé. Ida-ne'e ita dehan ne'e asaun ne'ebé asaun kriminoza. Tuir la'ós ida-ne'e labele eziste iha ser umanu. Porque ita ser umanu, ita ne'e ema rasionál, ita la'ós ema irrasionál. Ainda mais que ita ema fiar-na'in. Ita fiar-na'in husi relijiaun ne'ebé de'it. Ita haree iha Timor-Leste, ita iha relijiaun katólika, protestante, Hindu, ita haree iha Konfúsio, hirak ne'e iha hotu katak atu lori ita atu respeita ser umanu ne'e ida úniku iha ita-nia moris loroloron nian. Ne'ebé ita haree katak soe bebé ne'e, nia hatete katak nia soe nia an rasik. Ne'ebé dala ruma hanesan abortu. Ne'ebé ka labarik-oan ne'e kala tanis, amá, ó-nia knotak sai ha'u-nia toba-fatin, la'ós ó-nia knotak sai ha'u-nia kaixaun. Ou la'ós ó-nia knotak sai ha'u-nia rate. Maibé dala barak, ita dehan ida rua ne'ebé akontese, ida denominasaun ne'ebé boot. Foin ema haree iha parte seluk, ema dehan katak ita Timor ne'e mak ida ne'ebé, mak ida halo abortu ne'e, mak ida soe bebé ne'e ka oinsá. Ida-ne'e katak soe tiha ita-nia responsabilidade, ida ne'ebé Na'i Maromak saran hela ba ema feto ho mane iha paraízu. Ne'ebé mundu ne'e atu sai paraízu, mundu ne'e la'ós atu sai rate. Mundu ne'e la'ós atu sai fali kolam ne'ebé falun labarik, sai fatin lixu nian ne'ebé soe labarik iha fatin sira-ne'e, lae. Ne'e katak ita lakon responsabilidade, ita lakon estima ba ita-nia an rasik hanesan ser umanu. Di'ak, Madre, mais ou menus ita haree kona-ba kestaun de soe bebé ne'ebé ke iha Timor-Leste kontinua iha. Karik ida-ne'e menus husi edukasaun husi família rasik ka, ou husi nia an rasik ka, ou oinsá mak tuir hanesan Madre nia haree ne'e oinsá? Iha ne'e ne'e haree katak ida-ne'e responsabilidade koletiva. Ne'e katak ita hotu-hotu nian. Hahú husi uma laran, sosiedade, iha eskola, iha ita dehan katak Estadu, governu, instituisoens sira hotu-hotu ne'ebé iha Timor laran, inklui Igreja Katólika no relijiaun hotu-hotu, katak ida-ne'e uma responsabilidade koletiva, ne'ebé ita buka meius ida oinsá mak atu prepara inan-aman sira. Molok atu kaben ne'e presiza preparasaun ida ba sira, fó formasaun atu nia hatene kle'an liután saida mak kaben ne'e. Kaben ne'e la'ós YouTube, la'ós haree YouTube. Ida mak kaben ne'e la'ós buat ida hanesan katak zaman now, o grande, ne'e la iha, ne'e katak responsabilidade, ne'e katak domin, katak ó feto ho mane ne'e hola responsabilidade hosi dehan husi Maromak ne'ebé kaben ne'e dehan komitmen ida. Hadomi malu ne'e katak susar no terus nia laran presiza hadomi malu. Tanba ne'e mak ita haree katak kontinuidade ne'e hahú husi uma laran, inan-aman, ba eskola, iha sosiedade tomak, oinsá mak ita-nia akompañamentu ba labarik ki'ikoan sira, dezde ki'ikoan. Dezde nia bebé. Dezde nia inan nia knotak. Kuandu inan-aman ko'alia buat ruma la loos karik, husu deskulpa ba bebé ne'e. Kuandu buat ruma atu halo desizaun ruma, bebé ó-nia hanoin oinsá, ne'e ba ó-nia futuru mós. Hanesan buat ita toman, hatoman formasaun uma laran ne'e dezde iha inan nia knotak. Hafoin husi parte eskola nian, ita hanesan formasaun ba edukasaun ba labarik sira, la'ós de'it edukasaun ida formál nian ne'e. La'ós ita eduka ema atu sai matenek kakutak nian, maibé ita eduka ema sai matenek kakutak nian, ne'ebé lori transformasaun ba nia ser tomak, hanesan ser umanu ida ne'ebé kompletu ne'e, ita dehan edukasaun ida ne'ebé kompletu, edukasaun ne'ebé katak lori ema ne'e ba transformasaun, edukasaun ne'e lori ema atu moris didi'ak ninia vokasaun ser umanu. Hafoin hosi, hanesan hosi igreja nian, hosi relijiaun seluk, hosi ha'u-nian pesoál hanesan relijioza, ha'u dehan katak akompañamentu pesoál ne'e importante. Se labarik ki'ikoan ne'e la'o mai, nia mezmu la bondia. Maibé ha'u dehan bondia bonitu, bondia bonita. Liafuan bondia bonitu, bonita ne'e marka ona istória ida-nia vida. Nia sei dehan avó madre hasoru ha'u, avó madre kumprimenta uluk, fó uluk bondia ba ha'u. Foin kaer liman, tau sinál da krús nia oin. Ida-ne'e sinál ki'ikoan ne'ebé ha'u halo, maibé marka nia katak nia ema ida ne'ebé importante iha sosiedade. Entaun hasete malu ne'e importante tebetebes. Hanesan iha eskola mak ne'e, inan-aman ho profesór sira, manorin sira, tenke iha servisu hamutuk. Kuandu labarik iha uma oinsá, inan-aman mós tenke aprezenta eskola. Eskola haree ba akompañamentu labarik nia prosesu la'o oinsá, oinsá, atu di'ak liu ka, atu la di'ak ka, atu la di'ak liu mós tenke iha komunikasaun, i katak ita tulun malu. Tanba ne'e mak dehan katak kolaborasaun koletiva entre ita, hanesan responsabilidade koletiva ba formasaun ita-nia oan sira-nian ba futuru. Hafoin husi parte seluk, ita haree husi parte governu estadu nian, ita presiza kria ambiente. Hanesan eskola, labarik ne'e oinsá, husi uma oinsá mak bá, nia la'o ka, nia sa'e kareta ka oinsá. Buat hirak-ne'e hotu sai hanesan pakote de formasaun ba labarik ida. Ne'ebé forma karáter ne'e, la'ós katak nia boot ne'e forma nia karáter, lae. Forma karáter labarik nian ne'e, dezde iha inan nia knotak. Ida-ne'e nia kontinuidade. Entaun, husi ne'e katak oinsá mak ita atu forma didi'ak labarik sira-ne'e ba futuru didi'ak. Foin husi parte seluk ita haree katak sosiedade tomak ita hotu-hotu labele haree de'it. Maibé tanba sá mak ida-ne'e? Entaun, edukasaun de étika morál, hanorin katekeze, doutrina, ida-ne'e la'ós halo indoutrinasaun, maibé forma labarik ne'e atu koñese nia ne'e sé, forma labarik ne'e atu sai ema. La'ós forma labarik ne'e, oh, indoutrinasaun, oh, tenke halo tuir ida-ne'e, ida-ne'e. Maibé halo labarik komprende, nia hatene ninia knaar ne'e mak ida-ne'ebé. Nia mós iha knaar. Nia mós iha ninia kompeténsias, iha ninia direitu, obrigasaun morál ida ita atu forma eduka labarik sira-ne'e. Por ezemplu, na'ok. Kuandu na'ok, nia hatene katak ne'e la di'ak. Se nia kolega halo, nia dehan, ha'u-nia apá, ha'u-nia amá hanorin ne'e labele. Ha'u foti ema nia sasán, ne'e la di'ak. Se ha'u presiza karik, ha'u tenke husu. Haree katak hosi ki'ikoan ida, hada'et ba ki'ikoan seluk, nia eskola tomak ne'e 100, 200, labarik ki'ikoan ne'e bele sai testemuña, bele sai sasin ou bele sai formadór, edukadór morál, étika morál iha eskola. Ha'u-nia maluk sira. Di'ak, madre, hanesan ohin ita esplika ona, mais ou menus, ita haree ba kestaun de soe bebé ne'e, karik mós mai husi impaktu husi ekonomia família ka, husi mós fatór seluk ruma karik? Haree hanesan, molok ita hakat ba fatór ekonomia ne'e, iha fatores barbarak. Balu ema dehan katak asaltu seksuál. Maibé Timor seidauk iha buat ida-ne'e asaltu seksuál. Ita bele dehan amor livre. Tanba ne'e influénsia mídia sosiál. Ne'ebé Mister Google ne'e domina liu. Ema matenek mak halo Google ne'e. Maibé ita matenek ne'ebé uza ne'e, ita sai atan fali ba Google. Entaun ne'e mak presiza iha integridade, responsabilidade, maturidade umana, kuandu uza ne'e tenke uza halo di'ak. Ne'e fatór ida. Foin fatór seluk ita bele dehan katak insestu. Tanba sá mak nia la pronunsia. Ha'u-nia akompañamentu, to'o ida soe bebé ka abortu to'o oras ne'e. Deskulpa, ha'u-nia maun-alin sira, ha'u-nia bei-oan sira, ida seidauk deklara katak nia ho ha'u mak nia oan. Feto ne'e sai vítima i feto ne'e ao mesmo tempo sai arguida. Ne'e pode ser ke insestu, insestu ne'e buat ne'ebé akontese uma laran. Ou ita bele dehan buat seluk mak asédiu seksuál, hanesan iha eskola, iha servisu fatin, ne'ebé katak ó sa'e karik ó naik pangkat, ó tenke ho ha'u hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ó dehan, ó la halo, ó labele. Entaun, ida-ne'e kabe ba ema feto ne'e, katak ó tenke hatudu ó-nia an nu'udar feto nia kompeténsias i responsabilidade morál. Ita labele haree de'it ida-ne'e ita, oh, tanba feto fraku. Sé mak dehan feto fraku? Matenek ne'e, fiar ne'e ita hotu-hotu iha. Maibé oinsá mak atu treina ita-nia an, kapasita ita-nia an, atu dehan lae ba buat ne'ebé la loos. Buat ne'ebé sala ita dehan sala, buat ne'ebé loos dehan loos. Hanesan impaktu seluk mak hanesan ohin ita-boot dehan, impaktu ekonomia. Impaktu ekonomia ne'ebé ita-nia, ita haree ba karakter ita-nian ohin loron, karakter ida instan. Ne'e sosiedade ne'ebé instan. Katak osan ne'e, sé de'it bele halo osan. La'ós osan mak halo ita. Kuandu dehan osan halo ita, ne'e mak atrasaun seksuál, halakon ninia dignidade, integridade hanesan ema feto ida, ba hakarak mane ida, ba ho ida-ne'e, ba ho ida-ne'ebá, depois, enfin, mak ida-ne'e. Isin-rua lakohi aseita ba halo abortu ou hahoris tiha, oho tiha. Entaun, ita haree katak ekonomia, ita rasik tenke hatudu ita-nian hanesan ema ne'ebé Maromak fó responsabilidade ba ita, ita bele halo osan. Osan mak halo ita. Osan mak halo ita ne'e, quer dizer que ita fomenta ita-nia nesesidades biolójikas. Maibé halo osan, katak buka moris di'ak, halo osan hodi sai ema ne'ebé potensiál, ema ne'ebé sai hanesan ida ne'ebé kontribuidora ba dezenvolvimentu nasionál. Ida-ne'e di'ak, la'ós ita labele halo, lae. Parte ida mak ne'e, katak ekonomia ne'e la'ós sai fatór ida ne'ebé saida ba demolisaun morál iha ita-nia rain. Entaun, ita haree ida-ne'e mak dehan imoralidade iha ita-nia rain, ita bele dehan katak la'ós hotu-hotu, maibé kuandu ida rua la moris tuir prinsípius, valores morais, tuir hanorin fiar sarani nian ka fiar ne'ebé nian, ne'e ita dehan katak derrota de valores morais cristãs. Entaun, iha ne'e mak katak ha'u fiar iha Maromak bele hotu-hotu, katak ha'u respeita ha'u-nia an. Feto ne'e, nia tenke respeita nia an. Feto ne'e tenke hatene ha'u kapasidade, ha'u poténsias. Labele dehan ha'u feto fraku, ou dala ruma dehan, ou hanesan diabu mak tenta be monu tiha de'it. Diabu mós nia hanoin kona. Diabu sei iha ne'e karik dehan, anu, ha'u mós la hanoin kona ida. Tanba sá mak ida-ne'e akontese? Ida-ne'e quer dizer que iha parte frakeza ema nian, i liuliu nia fomenta liu mak isin ninia hakarak. Ne'ebé ita-nia isin ne'e, ita tenke eduka loroloron. Loroloron ita tenke eduka. Ezemplu ida, ha'u kuandu dadeer-saan ha'u tau vea ba ha'u-nia ulun, ha'u dehan: Na'i, halo ha'u-nia vea ne'e sai hanesan kapasete ida atu salva ha'u. Kuandu ita hadeer dadeer-saan ita dehan: Na'i, akompaña ha'u, la'o ho ha'u, bá ho ha'u. Ho Ita-Boot buat ida sei la susar. Tanba ne'e Evanjellu São João nian, Jesus dehan katak, São João dehan, hori uluk nia iha kedas, hori uluk nia iha, horik ho Maromak. Ne'e dehan Jesus. Be ita ne'ebé katak fiar iha Kristu Jesus, ita loroloron horik ho Maromak. Ita-nia hakarak sira-ne'e ne'e presiza domina atu deskulpa, atu labele halo ita-nia matan ne'e sai matan Mamon. Ó atu hetan pozisaun ida, ó tenke respeita ó-nia an ne'e, tane aas ó-nia an. Ó labele taka tiha ó-nia an ne'e ba rai, ó sama tiha, ó tuur kadeira, mas tuur kadeira mamuk hela. Sin. Di'ak, Madre, dala barak liu ita haree ema soe bebé. Maibé husi parte barak sempre fó sala ba feto sira mak sai vítima, ou sai, to'o ikus sai suspeitu, sai mós arguidu. Maibé antes labarik nia atu iha tanba sira na'in-rua, feto ho mane ida hamutuk mak foin hetan labarik nian. Maibé to'o ikus feto mesak mak lori todan. Maibé hanesan relijioza, oinsá ita-nia rekomendasaun ba parte relevante atu nune'e, karik akontese problema sira nune'e, buka tuir mós ema autór ne'ebé liuliu hanesan mane ne'ebé hamutuk ho feto ne'e, atu nune'e sira rua mós bele sai hotu responsabilidade ba iha labarik inosente ne'ebé ke la iha sala ne'e. Hanoin katak inan ida kuandu hetan, mudansa sintomas ruma ne'e iha. La'ós katak nia ohin iha relasaun seksuál, depois nia het, nia ko'us, nia hauris kedas, lae. Iha enkamiñada ida, prosesu naruk ida, ita-nia fulan sia, buat hirak ne'e, hatudu sintomas oin de'it. Ne'e ita haree husi família rasik mós, hanoin haree. Inan feton sira mós tenke haree. Tanba sá hanoin ne'e mudansa ninia fíziku hanesan ne'e, hanesan ne'e, took iha buat ruma karik. Kuandu iha buat ruma nia la dehan, inan-aman tenke husu. Ó haree ó la'o beibeik ho ida-ne'e. Took ida-ne'e karik, imi na'in-rua karik. Agora, ita haree katak falta de akompañamentu, falta de atensaun, ou ta'uk, inan-aman mós la pronunsia labarik feto ne'e ho sé. Ne'ebé ita haree, ne'e ideia mak dehan labarik feto de'it, mas inan-aman, viziñu sira, hotu-hotu haree. Se nia mai eskola karik, nia bá servisu ka, nia la'o ba fatin-fatin, se ema haree dehan, oh, labarik ne'e mudansa. Nia agora la'ós joven ona. Ema hatene. Entaun, iha ne'e katak ita hanesan malae dehan, Dala ruma sira dehan ba ha'u, sira ne'e, sira kuandu hirus ne'e, sira bolu ha'u Sister G. Sister G, you Timorese are careless people. You Timorese are lack of human touch. Tanba sá, ita haree kuandu labarik ida la'o, hanesan ne'e iha uma laran, ita la haree. Ita falta de toke umanu, falta de sensibilidade umana, ita haree labarik ne'e sai hanesan ne'e. Hafoin mai husi parte, ita haree husi viziñu sira, nia kolega sira. Oh, nia sira, nia hatene hela. Nia na'in rasik hatene, nia kolega sira hatene, viziñu sira hatene. Ha'u-nia amá ne'e hatene hela mak ne'e. Sin. Maibé lakohi pronunsia. Ne'e tanba sá mak ita haree, ita, desde ita ukun-an to'o agora ne'e, 24 anos ona, to'o oras ne'e ita seidauk hetan loos mane ne'e mak sé, lae. Sin. Feto ne'e mak ne'e, nia suspeita, nia arguida. Sin. Ida vítima ne'e ikus fali. Ikus fali, sin. Ne'e ikus fali. Maibé ita haree katak to'o oras ne'e ema seidauk iha brani ida atu dehan. Ne'ebé ha'u hakarak konvida ha'u-nia bei-oan mane sira. Sin. Se wainhira ó monu karik, ba ho labarik feto ida, ó tenke rekoñese ó-nia an hanesan mane iha responsabilidade atu tau matan ba ema ida-ne'e. Se ó lakohi mós importante ó rekoñese katak ho ha'u mak nia isin-rua, nia tuur-ahi, nia oan feto ka oan mane. Labele instrumentaliza fali labarik feto ne'e sai instrumentu ba ó-nia gostu biolójiku, i ikus mai ó hakoi labarik feto ne'e nia integridade, dignidade, no mós ó ho bebé ne'e. Ne'ebé ita haree katak buat ne'ebé la loos. Tanba ne'e maka ha'u husu ba labarik feto sira. Uluk nanain tenke hatene ó ne'e sé, ó bá ho sé, ó atu halo saida, finalidade ó-nia vida ne'e naruk. Labele hanoin barak. Tenke hanoin dook. Ó kaben dala ida bá nafatin to'o mate. Maibé kuandu ó halo buat sira-ne'e ne'e, prontu, liu de'it, ó mak lori nafatin saida. I ba mane sira, deskulpa, hanoin katak ida anunsiasaun na'in-feto nian ne'e iha de'it Israel ne'ebá, Maromak nia oan ne'e de'it. Ne'ebé anunsiasaun sira iha ne'e ne'e, atu dehan katak mane ne'e mós tenke korajen atu dehan ho ha'u. Ó kaben-na'in ka, ó joven ka, ó katuas ka, ó halo insestu ka, saida mós, tenke rekoñese katak labarik ne'e ha'u-nia oan. Tanba sá mak labele rekoñese? Estraga tiha ona ita dehan personalidade labarik feto ne'e nian, oho tan bebé, ne'e katak sala ne'e, krime ne'ebé boot. Ita bá husi linguajen ita ema nian dehan ne'e, sala ida ne'ebé imperdoável, katak la hetan perdaun. Ne'e husi ha'u-nia pontu de vista. Maibé tanba ne'e mak katak presiza brani atu konfesa sai. Sin. Labele hanesan ne'e. Di'ak, mãe, hanesan ohin ita ko'alia ona sobre nafatin iha soe bebé ninian. Karik ita haree problema ne'e, nia fatór loloos ne'e mai husi kontrolu família nian mak ladún másimu, mak to'o ikus mosu kauza sira hanesan ne'e. Ita haree katak família ne'e mak ita dehan bersu moris vida foun iha ne'ebá. Família ne'e mak Nai Maromak konsagra ema feto mane ne'e sai responsavel ba vida ida. Tanba ne'e mak hanesan dehan, labarik ne'e, nia presiza atensaun husi inan-aman, husi ema sira ne'ebé moris husi ne'ebá ne'e. Ó ita dehan, nia bele bebé ne'e ko'alia la hatene. Ó dehan bebé di'ak ka lae, buat sira ne'e ne'e. Toke umanu ne'e importante de'it. Ema dehan psikolojikamente labarik ne'e maske nia ki'ikoan, maibé nia hola parte integrál iha família ne'e. Tanba ne'e mak sente malu importante, wainhira inan-aman halo problema karik, tenke husu deskulpa labarik ne'e, atu hatoman labarik ne'e sai labarik ne'ebé respeitozu, labarik ne'ebé hatene hadomi, labarik ne'ebé iha integridade, iha responsabilidade morál ne'e, hahú husi uma laran. Hafoin tutan hanesan ohin dehan iha edukasaun. Edukasaun ne'e, la'ós dehan forma de'it atu kakutak nian, parte intelektuál, maibé dehan edukasaun ida ne'ebé integrál, dehan katak matenek, kakutak no fuan nian. Ami-nia fundadora dehan edukasaun fuan nian. Katak forma ema ne'e sai ema loloos, ema ida ne'ebé integradu. Entaun, husi ne'e maka dehan presiza atensaun husi ema hotu-hotu, liuliu husi inan-aman. I kuandu buat ruma, por ezemplu, labarik falta karik eskola, profesór sira tenke buka. Tansá mak labarik la mai eskola? La'ós bá eskola, tansá eskola mai. Mai ita dehan xapada de'it ona ba. Mai ita tenke bolu. Ó hakuak ida tiha nia dehan horisehik, ó la mai, ha'u buka ó, ó la mai tanba sá? Ó moras ka, oinsá? Ho ida-ne'e labarik nakloke. Wainhira bá, fila ba uma, haree notas ladún di'ak, apá ho amá labele hirus de'it. Maibé tenke ko'alia ba nia oan, ami hein ó atu muda notas sira-ne'e. Buka bá atu notas ne'e di'ak liután. Buka haka'as an. Maibé la'ós ho basa. La'ós ho xikote. Maibé ho hakuak ida. Ida-ne'e mak lori mudansa, transformasaun ba labarik ne'e, ita tau mós konfiansa ba labarik ne'e. Ho ida-ne'e labarik ne'e fiar metin. Kuandu nia batar, nia dehan ha'u oras ne'e tenke fila ba ha'u-nia uma. Oras ne'e apá ho amá, ha'u-nia maun sira, ha'u-nia alin sira, ha'u-nia biin sira, hein hela ha'u. Até ne'e ita-nia kontaktu umanu ne'e importante. Tanba dala ruma ita oras ne'e ne'e, hanesan ohin ha'u dehan lack of human touch. Falta de atensaun, falta domin, falta de komunikasaun iha uma laran, iha viziñu sira, ho kolega sira iha rai, ne'ebé didi'ak sira ita falta. Ida-ne'e hanesan akumulasaun ida ne'ebé lori labarik ne'e nakali ba nakali, to'o pontu ida foin dehan ha'u gosta ó, ha'u gosta ó, hanesan labarik, I love you to'o, ita sira I love you too to'o, to'o ne'ebé, to'o Manatuto to'o, to'o Baucau, um beijinho. To'o Lospalos, loos kedas. Fila fali husi Lospalos, mas nia loos tiha, baku ida loos tiha. To'o Baucau, em vez de um beijinho, mas pasa. To'o Manatuto, tutu. Tuku to'o sai, to'o Dili, rahun didi'ak, uut didi'ak, dodok didi'ak. Tanba ne'e falta de atensaun umana. Ne'e sensibilidade umana ne'e, ne'e importante tebes. Determinante. Ida, hanesan, por ezemplu, ita família konvida labarik ne'e atu reza. Dadeer-saan ó fó obrigadu ba Maromak, ki'ikoan sira nia halo kedas. Nia taka matan nia halo kedas. Ida-ne'e hanesan buat ida katak abitua labarik ne'e atu apresia nia an ne'e hanesan imajen Maromak nian, e ao mesmo tempo hanesan templu Maromak Espíritu Santu nian. Ser umanu iha igreja nia hanorin katak ita ema ne'e nia an ne'e templu Maromak nian, templu Espíritu Santu nian. Ne'e katak hatoman husi uma laran, mai iha igreja, ba iha eskola, ita iha kontinuidade ida. La koñese relijiaun, la koñese ó riku ka kiak. Importante ó-nia ser umanu ne'e hanesan ema. Di'ak madre, tuir ita, relijiaun katólika nian, karik ita komete soe bebé ne'e, ita halo sala ne'ebé ke todan iha ita-nia moris. Madre bele esplika mós ida-ne'e atu nune'e bele loke ita-nia maluk sira-nia hanoin atu nune'e sira bele trauma no ta'uk atu evita halo sira-ne'e hodi sira hakbesik sira-nia an ba iha Na'i Maromak. Katak, ita haree no hatene, Maromak ne'e laran sadia, mizerikordiozu. Importante mak ita indivíduu ida-idak presiza rekoñese nia an katak ha'u halo sala duni. Sala ida-ne'e, krime ida hanesan soe bebé, halo abortu, na'ok, buat sira-ne'e ita dehan sala. Ida ne'ebé kontra Na'i Maromak ninia ukun-fuan 10. Ne'e ita dehan hanesan Konstituisaun be, saida ka, Sagrada Eskritura nian ne'e mak ne'e, Maromak nian ne'e mak ne'e, Maromak ukun-fuan 10. Keta na'ok, keta bosok, keta halo aat ema. Ida-ne'e lori ita atu komprende didi'ak katak ó labele halo naran-naran de'it. Hanesan soe bebé, krime. Krime ida be ita haree husi matan ne'e ita, ó soe, ó oho bebé ida-ne'e. Ó hasai ema ida nia vida ne'e. Ema ida la iha direitu atu hasai ema seluk nia moris. Maromak mak fó, Maromak mak hasai. Ema ne'ebé hasai ne'e, ne'e krime. Ne'e krime. Foin ita haree husi parte mizerikórdia Maromak nian, katak ó buka atu hakbesik. Maromak iha dalan oioin. Ó hatene Maromak ne'e hadomi-na'in. Maromak ne'e fiar-na'in, fiar ita. I Maromak ne'e perdua-na'in. Ita haree hanesan leitura sira ohin, Kuarezma ne'e, ne'e sempre ko'alia kona-ba Maromak ninia mizerikórdia, Maromak nia laran sadia. Importante rekoñese ó-nia sala, ó konfesa, ó simu perdaun, ó hakmatek. Maibé keta subar. Ó tiha ó subar hela de'it, ne'e ita dehan katak tensaun ne'e iha ó nafatin. Psikolojikamente, ó mak teroriza ó-nia an rasik. Ida ne'ebé kous hahoris oho, ida ne'ebé fó oan mós nia moris iha trauma, terrorizasaun psikolójika, ho Nia katak irresponsabilidade morál. Tanba ida-ne'e ne'e buat ida ne'ebé hanesan buat ida katak book hela de'it ó, provoka hela de'it ó, bele la'o ne'ebé-ne'ebé, bele hamnasa ema hotu-hotu, maibé ó-nia laran ne'e la hakmatek. Ne'ebé ita dehan katak ó halo tiha ona krime ne'e, ó presiza halo aprosimasaun ba Igreja Katólika ne'e mak ne'e presiza konfesa. Ba relijiaun sira seluk, ba sira seluk ne'e, ó tenke rekoñese katak ó halo sala. Ó ema ida. Ne'e pekadu. Pekadu mortál iha fatin hotu-hotu. Iha mundu tomak. Di'ak, Madre. Hanesan mós iha Bíblia ko'alia, Jesus dehan, ema moras mak presiza doutór, no ema ne'ebé di'ak hela la presiza doutór. Ema sira ne'ebé agora daudaun soe bebé ita konsidera hanesan ema moras. Oinsá ita bele lori sira atu bele ba sai husi sira-nia sala ne'e, ezemplu hanesan, oinsá sira-ne'e moras, oinsá ita bele lori sira ba iha doutór ida atu kura sira liuliu hanesan, oinsá bele muda fali sira ba tuir dalan Na'i Maromak ninian. Uluk nanain mak ne'e aproximação do ser humano. Ita aproxima nia, ko'alia ho nia. Ita labele halo fali dehan, oh, hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ita labele izola nia hosi komunidade. Ita labele izola nia hosi família. Dala tanba, oh, ami moe la halimar. Tanba nia ita-nia aldeia ne'e agora hanesan, ita-nia bairru hanesan ne'e, hanesan ne'e. Lae. Nia ne'ebé presiza katak toku umanu. Ita-nia aproximasaun ba nia. Ita-nia hakuak ida ba nia. Nia manán fali konfiansa ba nia an rasik. Foin mak ita dehan katak lori ba aproximasaun, ba ita dehan hanesan konfisaun, nia rasik ba konfesa, ou ema dehan katak baibain hanesan ne'e, só konfesa ba Amu Bispu. Atu simu saida, perdaun ida be, saida ne'e nian. Sin. Mas saida iha bele ba amu lulik sira, iha akompañamentu, lori ba, loos, ita Timor, deskulpa, mas ha'u Timor. Dala ruma ha'u sente moe, ha'u sente preokupada mak ne'e. Kuandu labarik feto ida hanesan tenke nia hanesan ne'e, hanesan ne'e, hanesan ne'e. Ke'e to'o nia avó, nia mós la hatene. Ne'e ita la'ós ajuda. Maibé ne'e ita halo hanesan torturasaun psíkika i liuliu ita halo torturasaun halakon tiha prinsípius, valores morais, ita dehan ema ne'e, nia la'ós ema ona. Ita rekoñese nia ema. Tanba nia fallansu, nia frakasu umanu, nia monu. Maibé ita tenke foti fali nia. Hanesan buat ida nia mout hela tahu laran. Wainhira ita haree labarik mout tahu laran, ou señora ka, ou joven ka, mane ida ka, mout tahu laran, ema buka atu salva. Ida-ne'e mak atitude perdaun nian. Katak ita buka, fó lolo liman ba nia, atu hasai nia hosi tahu laran ne'e. Ita lori nia halo sai ema ne'ebé normál, liuliu tulun nia para atu bele, atu saida ka, dezvia tiha hosi terrorizasaun psikolójika. Tanba ida-ne'e terus boot mak ne'e. Sin, madre, ita haree katak ema sira ne'ebé komete kazu sira hanesan ohin ita ko'alia, em termos de psikolojiamente sira sente presaun. Bainhira nia atu soe bebé ne'e tanba kestaun de la iha responsabilidade husi nia parseiru rasik. I depois sosiedade kontinua halo presaun ba nia, fó sala ba nia. I depois husi parte justisa nian kondena, halo hanehan ita-nia maluk feto ne'e. Mais ou menos hanesan premiadu ba iha Prémiu Direitus Umanus. Oinsá ita-nia haree no karik governu presiza kria kondisaun ba ema sira hanesan ne'e atu bele salva sira husi presaun ne'ebé ke maluk barak halo ba sira ne'e. Hanesan molok taka pergunta ita-boot ne'e, hanesan uluk ne'e, atu enkoraja labarik joven sira, liuliu labarik feto sira monu tiha ba hanesan ne'e, labele ta'uk, hakbesik ba madre sira ka, ba parókia ka, hakbesik, bele ajuda. Bele ajuda, atu ajuda nia, labele oho, ya ajuda nia atu sai husi ninia problema rasik. Atu ita bele ajuda ne'e, moris ne'e, ita dehan karan kmook Maromak nian. Bele respeita, hadomi moris ne'e, labele ta'uk. Ohin loron Timor ne'e kongregasoens barbarak, instituisoens barbarak. Ó hakbesik ba. Ó hakbesik mak ó dehan katak ha'u lakohi ema hatene. Sin, ita respeita. Ita respeita, buka fatin ida ne'ebé bele mais sosegadu ba nia. Hafoin ita haree husi parte legalidade nian, hanesan ohin ita-boot dehan, labarik feto ne'e, nia suspeita, nia arguida, i vítima ne'e, dala ruma ita la, ha'u la hetan nia sai hanesan vítima. Maibé ita dehan espiritualmente nia vítima, moralmente nia vítima, ida-ne'e mak lori ba terrorizasaun psíkika, terrorizasaun, integrasaun buat hirak-ne'e hotu, halo labarik ne'e lakon nia konfiansa iha sosiedade. Entaun, husi ne'e, ha'u hanoin katak, hosi parte justisa nian, Ministériu Justisa, presiza haklean liután. Sin. Hanesan imposivel, ha'u to'o agora husu. Imposivel labarik ne'e ahoris nia aman la iha, nia la'en la iha. Ka tenke ser iha, maske la la'en ba mane ne'e kan iha. Sin. Ida-ne'e mak nia lori ahoris. Maibé hanesan desizaun sira-ne'e, deside de'it, prontu, mak ne'e ona. Sin. Ita hanesan Bobonaro nian. To'o agora ne'e seidauk hatene mane ne'e sé. Sin. Ne'ebé ita haree ida mosu ba ema, la iha solusaun ida atu lori ita tane aas integridade justisa Timor-Leste nian ne'e, halo loloos liuliu ba ida feto sai vítima, feto sai suspeita, feto sai arguida, i destroi ninia fizionomia hanesan feto, Maromak ninia ilas. Foin ita haree iha pontu seluk, katak wainhira hanesan ne'e, nia sai tiha ona hanesan ne'e, ita komunidade tomak, sosiedade timorense, sira ne'ebé hatene, labele, ei, hatene nia hanesan ne'e, ei, nia hanesan ne'e, labele, tenke respeita nafatin nia ser umanu ne'e, ninia an hanesan feto ne'e, i nia an hanesan ema imajen Maromak ne'e, i tenke respeita. Husi parte ida-ne'e, ita ajuda labarik feto ne'e atu sai husi problema. Se ita hotu-hotu tau justisa, saida ke vitimiza tiha ona nia, nia mak sai arguida, foin inan-aman la simu tan, família sira, ita-nia bairru la simu, ema seluk dehan nia hanesan, hanesan, entaun ita-nia akumulasoens de problemas ne'ebé halo terrorizasaun psíkika iha labarik ne'e, i labarik ne'e bele sai traumatizada, i labarik ne'e lakon ninia orizonte, i la hatene nia atu bá ne'ebé. Ida-ne'e problema. Tanba ne'e mak konvida maluk sira hotu, liuliu husi parte governu nian, atu buka solusoens ruma, ita haree hamutuk. Sin. Ne'ebé instituisoens hotu-hotu, ita servisu hamutuk, atu bele hadi'a ita-nia rain, i liuliu hadi'a problema ida soe bebé, abortu, i feto sai vítima nafatin. Ba Ministériu Justisa, ha'u husu favór, ha'u husu bebé. Sin, sin. Ita-boot sira gosta ka la gosta, mas ha'u hakarak, karik 24 anos ona ne'e, to'o oras ne'e feto maka arguida nafatin de'it, be, oinsá? Mane sá? Mane ne'e oinsá? Sin. Ne'e mistériu ida ne'ebé ita to'o oras ne'e seidauk komprende katak só mistériu husu ida-ne'e só akontese de'it iha Timor. Ne'e mane la iha, feto ne'e nia kous mesak, nia haoris mesak, mak ne'e ona. Ne'e husu ministériu tenke reforsa liután, ou tau buat ruma iha ne'ebá atu bele fó garantia ba feto ho mane hotu. La'ós arguida ne'e feto de'it, maibé ambas partes. Di'ak, kazu sira hanesan ne'e akontese, liuliu hanesan soe bebé ninian, kauza mós mai husi ransu livre entre joven sira. Ita-nia nasaun adota sistema demokrasia, maibé dala barak ne'e ita utiliza sistema demokrasia ne'e la tuir nia prosesu loloos to'o ikus hamosu kauza oioin ne'ebé ke ita-nia doutrina katólika rasik la bandu. Ita haree katak, ita wainhira ko'alia, ita ko'alia kona-ba responsabilidade, maturidade sidadaun ida-idak nian. Sin. Liberdade, demokrasia akontese wainhira ema sira-ne'e iha maturidade sufisiente atu ezekuta, atu hala'o nia demokrasia ne'e oinsá, nia liberdade ne'e oinsá. Sin. Ida hala'o, i nia tenke haree dook, nia konsekuénsias ne'e oinsá. Nia impaktu ne'e saida. Nia efeitu ne'e saida. Hirak ne'e hotu nia tenke hanoin dala atus ida, molok atu halo hahalok ida. Entaun, ita iha ne'e, dala ruma ita dehan, tanba demokrasia, tanba liberdade, inan-aman balu, tanba demokrasia lebe ita dehan tan saida ba labarik sira. Ó nu'udar inan-aman, ó iha obrigasaun, devér, direitu morál atu hanorin, akompaña oan sira. Labele husik oan sira mesak. Hanesan manorin-na'in sira mós hanesan. Iha obrigasaun, devér morál akompaña labarik sira. La'ós apenas ba iha klase ne'e hanorin, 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 lae. Ne'e transmite de'it. Maibé la akompaña. Ida-ne'e importante. Foin husi parte seluk ita haree katak, mak ohin ha'u dehan, edukasaun ne'e formasaun integrál. Ne'ebé kakutak fuan hodi transforma moris ne'e. Ne'ebé ita haree katak ema hotu-hotu iha direitus. Dala ruma ita ko'alia direitus umanus, buat hirak-ne'e hotu. Direitus umanus la'ós atu viola tiha fali valores no prinsípius morais. Ema ida-idak iha direitu. Ema ida-idak iha morál. Ema ida-idak iha saida. Maibé ita tenke tane aas ezisténsia ser umanu ne'e, ida ne'ebé aas. Ne'ebé ha'u respeita ita-boot, maske ita-boot ha'u-nia bei-oan dala rua ka dala tolu. Maibé ita-boot ser umanu ida, ha'u respeita, ne'e ha'u-nia obrigasaun, devér morál. Atu respeita ita-boot, estima ita-boot, haseita ita-boot iha dalan ka ne'ebé de'it, ne'e ha'u-nia obrigasaun morál. La'ós katak, nia labarik, nia lae. Nia labarik, nia ser umanu ida. Ne'ebé ita kuandu ko'alia kona-ba direitus, direitus umanus, buat hirak-ne'e hotu, katak ne'e integridade do ser umanu ida ne'ebé iha prinsípius e valores e morais, iha vida espirituál nian, vida kulturál nian, ne'ebé forma ema ne'e sai ema ne'ebé integradu. Entaun, ita hadomi, respeita ema ne'e hanesan ser umanu, hanesan imajen Maromak nian. Di'ak, madre, interesante tebes ho esplikasaun ne'ebé ke madre iha, ita fiar katak bele fó hanoin ba ita-nia maluk sira hotu atu bele hadook an husi kazu sira ne'ebé ke ita ohin mensiona. Ami mós hakarak hatene husi madre, madre hanesan premiadu ba iha direitus umanus no premiadu ba iha lusofonia ninian. Madre bele esplika no sente oinsá bainhira madre hetan prémiu rua ne'e? Prémiu ne'e hanesan oinhira husi Portugal, doutora Maria Ângela Carrascalão telefone ha'u, ne'e ema nunka telefone ha'u. Primeira vez telefone ha'u, dehan madre hakarak ko'alia, dehan madre husi komisaun organizadora prémius lusofonia nian, ami hotu-hotu unanimemente hili ita-boot maka premiada direitus umanus ba dahuluk. Iha komisaun ne'e. Ne'ebé ha'u dehan ida-ne'e atu dehan saida. I ha'u nunka hanoin katak ha'u atu simu prémiu direitus umanus. Ha'u simu prémius barak ona. Iha Ázia nian, iha Nasoins Unidas nian, parte seluk, ha'u simu, ita-nia rai-laran ha'u simu. Maibé kuandu ema dehan katak simu prémius direitus umanus, primeiru ne'e ha'u hakfodak. I, ao mesmo tempo, dezafia ha'u. Prémiu ne'e hakarak saida ba ha'u, i saida mak atu halo, hodi minimiza violasoens direitus umanus iha uma laran, iha sosiedade, iha mundu ohin loron nian. Ne'e dezafiu boot ida. Ne'ebé kuandu ita-boot nia maluk bolu ha'u atu ko'alia direitus umanus, dehan, ai Jesus, ko'alia direitus umanus ne'e halo oinsá loos. Ita moris iha problema nia laran. Maibé komu hanesan prémiu ida ne'ebé komunidade línguas portuguesas fó, ha'u simu. Pois iha momentu ne'ebé ha'u to'o iha Portugal, haree ba ita-nia foin-sa'e sira, ne'ebé la'o tun la'o sa'e. Ha'u baibain ba nasaun hotu-hotu ne'e, ha'u-nia inis-kain ne'e naruk. Loke an, tenke Timor independente. Maibé kuandu liga ha'u-nia prémiu direitus umanus ho ita-nia joven sira be la'o tun la'o sa'e iha Portugal ne'ebá, iha sidade Lisboa, iha fatin-fatin sira-ne'e ne'e, fuan ne'e triste, fuan ne'e kanek. Tanba ita haree ida-ne'e. Ida-ne'e ba ha'u husu. Será que ida-ne'e Maromak fó ba ha'u, hodi haree realidade ha'u-nia foin-sa'e sira, ha'u-nia futuru Timor-Leste nian mak ne'e karik? Entaun husi ne'ebá, katak interrogasoens barbarak. Barbarak ne'ebé mosu, akontese, i to'o agora ne'e ita haree ba realidade moris ita-nia iha sosiedade timorense. Ha'u dehan oinsá mak atu be aplika prémiu direitus umanus ida-ne'e iha Timor-Leste. Ema moris susar, ema moris terus nia laran. Buat be falta husi buat hotu-hotu, nesesidades bázika mós falta, karu. Ne'e dezafia ha'u. Dezafiu boot ida. Ida ruma ha'u dehan se fosse ha'u riku karik, ha'u-nia kongregasaun riku karik, ha'u hakarak halo uma ba ema kiak sira. Ha'u hakarak ajuda joven sira ba eskola halo di'ak. Maibé buat sira ha'u la iha. Buat uitoan ba ha'u iha mak ne'e. Ha'u hasoru sira, ha'u kumprimenta sira. Ha'u hakuak sira, ha'u ko'alia ho sira, hamriik uitoan ho sira, Ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé ha'u bele fó. Foin liga ho ita-nia joven sira ba iha rai-liur, katak rihun ba rihun ne'e. Sin. Rihun ba rihun ne'e halo fuan ne'e dodok. Ita haree katak futuru Timor-Leste nian mak ida la'o bulabu hela ne'e. Oinsá solusaun, ita haree katak solusaun lubuk ida ne'ebé halo, ita agradese mós ema ne'ebá bem organizadu be hanesan sira bá la iha buat hotu-hotu, sira to'o ba iha jardín, iha fatin-fatin sira-ne'e. Dehan mane to'o ba jardín, ita dehan mane ne'e di'ak. Sin. Mas feto to'o ba jardín, kaixa lori, loke tiha kaixa sira-ne'e, to'o ba iha ne'ebá. Ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé katak xoke boot ida. Sin. Xoke boot ida ba ha'u kuandu haree ita-nia joven sira hanesan ne'e. Sira bá ho hanoin di'ak. Maibé buat ne'ebé sira atu mehi ne'e la loos, tenke liu husi prosesu narik ida. Tanba ne'e mak natoon ha'u mak husu. Ha'u rekomenda ba governu, estadu, instituisaun sira, ou instituisaun ne'ebé haruka ita-nia joven sira bá, ne'e tenke kumpre sira-nia devér, sira-nia obrigasaun, atu labele halo ita-nia joven sira-ne'e sai tiha hanesan ne'e ema sira bandidu sira iha rai-laran ne'e, iha Portugal ne'ebá, la'o tun la'o sa'e, la iha buat ida, ita lakon tiha ita-nia an ida hanesan ema ne'e. Sin. Ida-ne'e susar, ida-ne'e moe, ida-ne'e preokupasaun ida. Ne'ebé ha'u dehan Jesus, Ita-Boot mak hatene de'it ba. Ha'u bá ne'e semana ida maibé tuku 2 lokraik to'o tuku 1 dadeer-saan, ou tuku 2 dadeer-saan ne'e, ha'u bá buka sira, hamutuk ho sira, la'o ho sira. Se ita-boot sira haree katak vídeo clip ida iha 4 de outubro, kalan. Sin. Wainhira ita-nia joven sira baku malu, baku ema, ne'e hanesan tanba liuhusi mídia. Sira simu buat ida husi fatin seluk mai dehan, oh, Pakistan sira oho tiha Timor, mas lae ida. Tanba ne'e joven ne'e toba hela iha Inglaterra ne'ebá, haruka de'it foto mai ida-ne'e ha'u dehan oho tiha ne'e. Ne'e mak dehan hoax ne'e estraga mós timoroan sira, sin, estraga ita. Tanba ne'e ita dehan, hanesan ita-boot husu liberdade ho demokrasia ne'e. Sin. Ita uza liberdade, demokrasia, hanesan ema ne'ebé responsabilidade, maturidade sufisiente atu uza buat sira-ne'e ho konotasaun ne'ebé pozitiva, konotasaun ne'ebé iha prinsípius morais, hodi haberan buat ne'ebé loos. Tanba ida-ne'e ita dehan katak buat ida hanesan direitus umanus, ba ha'u ne'e ita sei fraku hela. Sin. Fraku, ha'u husu uma laran, iha bairru sira, ita haree labarik sira baku malu, tun sa'e, hirak-ne'e hotu, hatudu katak saida mak ita tenke halo, ita dehan katak ne'e responsabilidade koletiva husi parte hotu-hotu. Ha'u ladún ba ema ida de'it. Sin. Ha'u husi família, sosiedade, husi igreja, relijiaun hotu-hotu, governu, estadu, sosiedade, ita presiza la'o hamutuk hodi lori mudansa ida ba Timor-Leste. Timor ida horisehik halo istória. Timor ida aban depende ba kualidade de edukasaun, kualidade de formasaun ne'ebé ita fó. Se ohin ita la fó atensaun, tinan oin ita halo adezaun ba Ázia. Sin. Ha'u lakohi Timor sai fali aboríjene ba nia rain rasik. Di'ak, Madre. Bainhira de'it Madre simu telefone, bainhira atu hetan prémiu direitus umanus ne'e rasik. Karik liuhusi kontribuisaun servisu Madre nian, saida-saida iha pasadu mak to'o ikus influénsia to'o Madre sai nu'udar premiadu ba iha direitus umanus ne'e? Hanesan servisu uitoan ne'ebé halo parte hanesan ha'u hanesan relijioza, ne'e hanesan Kanosiana, Filhas de Caridade, Servos dos Pobres, ne'e. Ha'u-nia servisu, serví ema labarik sira, kiak sira, atende ema hotu-hotu, ne'ebé ha'u dehan ha'u husi okos ba to'o leten, leten ba okos. Ha'u-nia fundadora dehan katak ó servisu ema kiak sira, ó lori sira ba hasoru sira na'i-ulun sira, ó lori na'i-ulun sira atu mai hasoru kiak sira. Ne'e buat ne'ebé halo loroloron. Foin liga mós uitoan ho ba durante okupasaun Indonézia nian. Sin. Ha'u mós iha ai-laran, sei adolexente, mesak ho alin sira, kous, buat sira-ne'e, aprende mós uitoan oinsá mak kaer kilat, buat sira-ne'e, aprende hotu. Ida-ne'e fó formasaun ida, fó fizionomia ida mai ha'u, ne'ebé ha'u-nia kompromisu iha ai-laran, Ha'u dehan, Na'i, ha'u lakohi haree ha'u-nia alin sira mate hamlaha, ha'u lakohi haree ha'u-nia alin sira ema tiru ka, ema oho, se oho karik, oho uluk ha'u, se hamlaha mate karik, ha'u mak uluk. Foin tuirmai, ha'u dehan, Na'i, Ita salva ha'u-nia alin sira, salva ha'u, ha'u la iha osan mean mutin, rikusoin saida atu fó. Maibé kuandu fila ba ha'u-nia rain sai roman ona iha mundu, buat uitoan ne'ebé ha'u iha, ha'u sei dedika. Ha'u sei dedika ha'u-nia an ba ida-ne'e. Tan husi ne'e, hanesan buat la barak. Ha'u iha mós ligasaun ho ema rai-liur, sira uza hamutuk Padre Domingos Maubere, Padre Locatelli, ami sira, uluk ne'e ha'u sei be, ha'u sei joven i ha'u sei junior. Maibé korajen ne'ebé ha'u hetan ne'e, Maromak. Se natoon ne'e, ha'u-nia boot sira haree karik, they kick out. Maibé buat ne'ebé lia loos, ita tulun ema, atu dehan ba joven sira, katak bosok mós la sala ita. Entaun halo ne'e ka, lae, la halo. Ó bá ida-ne'e ka, lae, la halo. Buat hotu la halo de'it. Maske konsiénsia ne'e ha'u halo. Maibé, iha korajen ne'e ha'u halo tanba di'ak ba maluk sira. Hanesan kontribuisaun uitoan ne'ebé ha'u halo mós klandestina, iha parte ruin, lori prizioneiru sira-nia karta ba rai-liur, ita-nia líderes polítiku balu nia karta, simu husi rai-liur, haruka bá, i hamutuk ho Padre Domingos Maubere, Padre Domingos Maubere iha Timor, bá Makau, surat husi ne'ebá mai ha'u, depois joven sira mai, lori ba maun boot sira iha Chipina ne'ebá. Sin. Ha'u lori karta sira bá to'o Santu Padre, ne'e 12 de novembro ne'e, ha'u mak lori, ba sira hakarak Santu Padre, ha'u mak lori bá entrega Santu Padre. I Santu Padre fó resposta, karta ne'e ha'u sei rai hela. Sin. Hanesan dokumentu ida, ka buat uitoan ne'ebé ita halo, ha'u la hein atu simu prémiu ida. Sin. Kuandu simu prémiu sira, ha'u dehan Jesus, ha'u hakarak simu prémiu di'ak liu ne'e mak ne'e, moris iha reinu lalehan, hodi kontempla Ita-Boot loron kalan. Keta halo prémiu sira-ne'e taka tiha dalan ba ha'u. Sin. Mais ou menus, símbolu husi prémiu ne'e mak saida, madre, bele haklean mós? Hanesan prémiu sira ne'ebé ha'u simu ne'e, mak baibain ne'e, ema dehan troféu ho diploma. Diploma ne'e ka sertifikadu ida. Hanesan ida Lusofonia nian, kuandu ha'u simu telefonema ne'e, ha'u ko'alia ha'u-nia superiora provinsiál, ha'u bá fó-hatene Amu Kardeál, ha'u halo kópia karta konvite ne'e, ha'u lori ba Amu Kardeál, fó ba ha'u-nia boot, ha'u-nia boot dehan hanesan ne'e, osan iha ka lae? Ha'u dehan ha'u la hatene, tanba ne'e surat mak ne'e, sira la tau osan ida. I bá simu tiha, prémiu ne'ebé sira fó mak ne'e. Hanesan troféu ne'e ho sertifikadu. Osan la iha. Atu dehan ba ita-boot sira, kuandu ha'u to'o mai, ha'u fila mai, liu loron ida de'it, baibain ne'e, ema dehan simu prémiu ne'e osan. Sin. Maibé osan la iha. Mak surat-tahan ho troféu ne'e de'it. Fila mai ema lori propostas barak ba ha'u. Ne'ebé ha'u lee tiha sira-nia proposta sira-ne'e, ha'u mak husu, bainhira mak lori osan ne'e mai hatama? Sira lae, ami atu husu ba madre. Ne'ebé ha'u hatudu de'it buat ne'e ha'u simu mak ne'e. Mak ida, mak rua ne'e, osan la iha. Ha? Ida-ne'e mak simu. Mak simu buat ne'e la katak hanesan pesoál, mak simu buat ne'ebé katak buat uitoan ne'ebé halo ba povu, ema dehan povu nian, ita hotu nian. Ema dehan timoroan, ema dehan Guilhermina nian, sin, maibé timoroan. Di'ak, madre, mais ou menus, sira avalia husi parte ne'ebé mak hodi fó prémiu ne'e ba madre? Hanesan iha jornalista sira internasionais sira, sira halo entrevista ba ha'u barak. Sin. Ne'ebé ita haree, se ita-boot hakarak atu konfirma, ita-boot bá de'it Google, ne'ebá retratu sai, saida mak ha'u halo ne'e, sai hotu, ligasaun ho krize 2006, buat ne'ebé uluk ha'u halo iha ai-laran durante okupasaun Indonézia nian, maske ha'u Jakarta. Sin. Buat sira-ne'e ligasaun i konotasaun ne'e mak to'o mai lori, saida ka, prémiu ne'e. I ha'u mós hakfodak, tanba buat barak ne'e ha'u haluha tiha. Sin. Bá sai fali dokumentasaun sira-ne'e maka ha'u dehan, lembra, ui, loos, ha'u ne'e relembra hikas, oh, buat ne'e loos duni. Sin. Di'ak, Madre, tanba kestaun de tempu, ikus liu Madre, husik hela ita-nia mensajen ba iha ita-nia maluk sira, liuliu joven sira atu nune'e bele evita hahalok sira hanesan ohin ita ko'alia ne'e, no mós oinsá liberdade no direitu ema hotu-hotu nian. Uluk nanain hakarak hato'o obrigada ba Tatoli ne'ebé konvida ha'u ba entrevista oras sira-ne'e laran. Sin. I ha'u-nia mensajen hakarak ba uluk nanain inan-aman sira, hadomi respeita imi-nia oan sira ba, i hasete sira ba ho fuan. Ho fuan ne'e importante tebes. Kuantu mais hadomi, evita problemas. I sira komprende situasaun. I ba joven sira, feto no mane, respeita imi-nia an hanesan ema. Ema ne'ebé iha integridade i responsabilidade. I iha demokrasia liberdade, maibé uza ho hanoin ida ne'ebé tasak. De'it uza ho maturidade, responsabilidade, bele lori impaktu di'ak ba futuru Timor-Leste nian. Labele monu ba isin nia hakarak, isin ne'e ita mak ukun, la'ós isin ne'e mak ukun ita. Osan ita mak halo, la'ós osan mak halo ita. Ida-ne'e mak hatudu ita-nia integridade, ita-nia personalidade, hanesan ser umanu ida ne'ebé iha responsabilidade, iha maturidade, iha liberdade, demokrasia ida ne'ebé iha valores, prinsípius ba nia lala'ok moris nian. I ikus liu hakarak dehan ba maluk sira hotu-hotu katak ida-ne'e responsabilidade ita hotu-hotu nian. I ba governu katak presiza hadi'a liután ita-nia buat sira ne'ebé seidauk iha, buat ne'ebé iha ne'e ita hadi'a ba Ministériu Justisa atu kontempla didi'ak hahalok ida ne'ebé ita haree katak 24 anos ona maka akontese ida-ne'e, 18 bebés mak soe ona, mate ona, ita la haree sira seluk ne'ebé toman ne'e. Katak barak loos mak ne'e. Ne'ebé haree ba atu respeita personalidade, dignidade, integridade feto nian. Feto ne'e labele tuur-tuur de'it nia kous. Ne'ebé de'it ida-ne'e atu bele asegura liután, i ao mesmo tempo a chamada atensaun ida ba ha'u-nia oan mane sira ne'ebé katak iha karik buat ruma hanesan ne'e, nia hola konsiénsia, ha'u halo ida-ne'e sala. I ba mane sira, respeita imi-nia feton sira. Katak Timor ne'e kultura ne'ebé úniku, kultura ne'ebé di'ak tebetebes. Respeita nia feton sira ne'ebé de'it. Tanba ne'e mak ita-nia filozofia bolu feto ne'e feto Maromak. Katak tau iha aas leten bá. I mane sira ne'e mane asu, ida ne'ebé la'ós katak konotasaun negativa, maibé nia protetór ba nia feton sira. Oke. Di'ak, Madre, obrigadu barak ba ita-nia tempu bele mai esplika ona sobre kestaun sira ohin ita ko'alia ne'e. Fiar katak ho esplikasaun sira-ne'e bele motiva liután ita-nia joven sira atu hadook an husi sala ne'ebé sira komete. Obrigadu. Obrigadu barak. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak ikus husi entrevista eskluziva ba edisaun ohin. Ha'u Hortensio Sanches, hamutuk ho ekipa produsaun sira hotu la haluha hato'o obrigadu i adeus.